Bismillahirrahmanirrahim. Ve temyiz. Ji mensûbata ye temyiz. Ve huve temyiz ismin fadlet ismekî fadle ye weka halê ew jî ne ruknê kelamê ye. Tamam. Yani kelam bê wê tamam dibe. Yani fiil û fail ne fail e ne mübteda ye ne xeber e. Ne müsned müsned ileyh. Nekîretun nekîre ye. Hal jî nekîre bû ew jî nekîre ye. Camîdun hal wasf bû çoğunlukla ye. Esas ew jî wera pirbûnê dibêje İbn Hişam. Yoksa hal carna wasf jî tê. Û vêya camid e. Tamam. Müfessirun limen beheme mine zewat. Û tefsîr dike ji wan zatê mubhem. Yani eva dibê cami de ev jî dîsa bi itibar pirbûnê ya. Ê ku mesela cana muşteq jî hatiye yekî kelîme. Bilîs. Tefsîr dike ji wan tiştê ku mubhem diye yani zatê zata tevî hal tefsîra wesfa dikir wesfa. Ev tefsîra zatê dike. Mesela ritil çi ye dibê ritil zeyt e. Tamam mesela 2 kilo 2 kilo çi ye? Wî beyan zatî wî beyan dike. Mesela divê yax. Tamam. Minel mansubati et temyizu. Ji mansubata ye temyiz zanî terkîba wê. Ve huve mectema'a fî xemsetu min. Temyiz ê pênc tiştê de hene. Ehad wa en yekune ismen gere isim be. Mesela fiil û herf nabe temyiz. Ve thani en yekune fadleten gere fadle be. Müsned û müsned ileyhî nabin temyiz. Ve thalith en yekune nekire gere nekire be marife nabe temyiz. Ku were gere bê tewîlkirin bi nekirê. Ve rabi gora mezhebê Kofî mesela dibên tê û tewîl nakin. Ê çara en yekune camî de gere camid be me got pir were yanî. Ve xamis ê pênca en yekune tamam en yekune müfessirên men min el-zewat gere tefsîra zatê mübhem bike. Öyleyse fehuve temyiz muvafiqun lil hali fil umuri thalathetil ewweli vel cema ulaye. Ne were cema ewweliye. Di her sê ewwil da Aleykümselam el Mücahit. Sen acelen yok değil mi? Yok namazdan sonra müsaade alır. Yani ben namaz kılmadınız mı daha? Yok. Tamam. Tamam ben Dersi biraz. şey durduralım mı? Dersi biz Yok kaydediyoruz. Tamam. Yok, yani önemli Yok. değil yani sen şey yani şeyse Yok Seyda buyurun siz. Ben tamam. Her sê emrê ewwil da ew dibe. Bêje. Muwafqê halê ye. Tamam yani ew jî isme ew jî isme. Ne were? Ew jî nekire ye ew jî nekire ye. Gotu ya. Berê. Tamam. Ew jî fadle ye ew jî fadle ye. Ew jî nekire ew jî nekire. Ve muhalif lehu fil emreyn el-exîr. Hema dê paşê da na. Dedi veya ew bû veya camid bû çoğunluk. Hal muwasf bû. Piratî. لأن الحالة مشتق يبين الهيئات بح. ماذا حاش مشتقة يعني برمون ورا أوجي أوجي برمونه. وبيان هيئتات كما تمييز جامدة وبيان ذاتات لأن الحالة مشتق يبين الهيئات والتمييز اختصر حالية. جامد يبين زوات. تمام؟ Tamam. أنا ذاتك أو شو أم بما تنجي تخوينن. وأكثر وقوعه بعد المقادير. برها بخاطنا تمييز بشتي مقدارته. تمام؟ مقدار مثلا كجريب النخلة تبين أو. وكا مثلا شي مساحة تي بيفان. بيفان. مثلا متري. وصاع تمرا يجب افياج دبي اي كيلي كيل. افيا مساحة افياج كيلة. كيل يعني مثلا دبي 4 كلم. صاع 4 كلمة. Tamam. ومنايل عسل افجيب وزنية. وزن. دو كيلو. شيء هقف. والعدد دمكي عدد نجم مقادير القرآن في الشام. ودي بعد المقادير وعطف كريه. وبشي عددها نقص يبني مقادير عددها نقص يبني مقادير. شو وكي جداي. فهمت كي؟ نحو 11 كوكب ميزة بعد 11 تميزاوي كوكبا هاتية. ذاتا جيازدا حتى نوتونها حتى 99 تمييز مفرد منصوب. لما جو إلى 99 نعجة حتى أوري يعني حتى نوتونها تمييز منصوب مفرده التمييز عددي. أنا بلكين كي بيجي مشى السيا حتى دها تهج داخل مجموع مجهوله. السيا حتى دها. مئة ألف وانا مفرد ومجهوله. Tamam. أنا هر هذا بدأ فيمي. ومنه تمييز عدد تمييز كم الاستفهامية كم الاستفهامية نحو كم عبدا ملكته كان عبدت هنا. أفجا أف كم ناب معمول إبري خود چونكي استفهام صدارت جراحية به ابشتي خود به مفعول ملكته إجا مفعول تياويجي لغورا تمييزاوية مثلا عبدان كو تمييز بنا بنا شيء مفعول بنا بشون بنا مفعول به ويسا كم مد المفعول به مثلا كم يوما صمت به إذا مفعول فيه أو الأول ميزكا اليوما ميزكا في قاعدة وريه يبقى إن شاء الله. Tamam. فأما تمييز الخبرية أما تمييز خبرية تمييز كمي خبرية فمجرور مفرد أو مجرور مفردة. Mecrûre û mufrede. Ketemîz miyetê û ma fewqa. Weka temîza miyet û mekwana mekwa a miyet milyon çiqas here wana mecrûr û mufred in. Temîza kemê xebîre ji we re ye. Yek we re ye yani esas kemê xebîre di şekl temîza wî hene. Yek ew ha ye veya ji pir e ew mecmû ya jî mecmû û mecrûr e. Ya mufred û mecrûr e ya mecmû û mecrûr e. Fêhm dikî? Ketemîz li eşret û ma dûna weka eşeret hela çay kî mücahit bibin. Weka temîza eşeretî û kêmî eşerê. Yani heta nikî sê aşxo temiye yekî û didoya tune. Yek temîza yekî du ihtiyaca wan ji temîzê tune. Lê bêjî zilam kî tirkî nab nake bêjî ehedun racun xwe te got racun xwe mana zilam kî. Tu bêjî du zilam te got racun xwe du zilam e. Ama tu bêjî sê zilam tu bêjî ricalu nayê fehmî. Çünkü cem ji sê û zêdî sê re. Ê ji bo tu xwazî bêjî sê loma ihtiyacî bar ededê çêdibe. Bê thelâthetû mesela ricalî. Xulase yani ji binê eşerê heta ew ê, heta siyayê. Weleke fi temyizil istifa weleke fi temyizil istifamiyeti el mecrureti bil harfi cer ve nasb. Ji te re caiz e temyiza kemê istifamiyê ku mecrurê bi herfê ye, cerre jî caiz e, nasbe jî caiz e. Leke cer ve nasb. Ew leke xeberê vira ye. Cer nasb bi te dane, ew leke û car mecrurê ew xeberî wî de. Ve yekûnu temyizu mufessiren li nisbetî. Temyiz dana tefsîra nisbetî. Temyiza mêze be kemê istifamê caran bes e bi kem dîrhemîn. Bikem. Dikarî bijî bikem dîrhemîn temîza wî, dikarî bijî bikem dîrhemen. Wî ya dibêje. Tamam. Ve yekûnu temîzu mufessîren li nisbetî. Cana tefsîra nisbetê dike. Yani galib demek temîz tefsîra zatê dike, zatê. Mesela o ritil çi ye? Zeyt e. Ew edet çi ye? Û 15 çi ye? Mesela zilam e. Ne were? Cana jî tefsîra nisbetê dike. Nisbeta nabeyna fêl û failê dibe, dibe cana mudaf mudaf ala mudaf mudaf ileyhê dibe. Fêm dikî? Mesela keşte'ele re'su şeyben. Dibên mihewel yani hatiye vegerandin. Eslê wê gotine îşteale şeyb re'sî ye. Porê yani spîkaya serî ew bû. Parlamiş bû. Biriqî biriqî. Kurmanc bê biriqî. Fêm kir? Mêze vaj diva şeyben temyiza û temyiza nispeta îşteale ba re'sê ye. Nispetê ye û mihewelê ji failê. Feccerna el-arde uyunen eslê feccerna uyun el-ardî. Uyunen ew jî temyîza refa îbhamê ji nispeta navbêna feccerna bal erdê dike û muhewelê ji mef'ûlê ye. Eslê uyun el-ardî ye. Feccerna uyun mekaniyê erdê der kir. Ena ekteru minke malî yanî malî ekteru min malîke. Malî ekteru min malîke. Muhewelê ji mudafê ye, ji mubtedayê ye. Fêmdikî? Ew xeyre muhewel. Cana temyîza refa îbhamê nispetê dike hiç ne muhewel e. Weke imtele el-ina'u ma'an. Tije bû firaq ji cihet av va. Ne tu bêjî imtele mal înayê ava firaqê av tije bû. Av tije nabe, firaq tije dibe. Yani hingî ew kiriye heml kiriye ser mihewelê ev nûşan bê ne mihewel e. Dibê temîza nisbetê hinkî gotinê ger îlle mihewel be. Ji bo vê jî tewîl kirine. Nûşan bê navayê vê bê zahirê ew e ku ne mihewel e. Ve qed yuekîdanî cana hal û temîz her du tekîdê dikin. Ne ji bo ew ê ne. Ne ji bo îdahê ne, ne ji bo yanê. Nehw wela te'tew fil erdî mufsidîn. Fesadê neke di erdê de halê ku ten ji fesadê neke. Ev hal e. Zat te got fesadê neke mana fesad e. Te got mufsidîn tekîd kir. Ve qewlî gotina şairê min xeyrî dibêjin Ebu ew gotiye Ebu Talib. Leqed alimtu bi enne dîne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem min xeyrî edyanil beriyetî dîne. Ez zanim dînê Hezretî Muhammed razî wî ji qencê dînê mexlûqat e cihet dîn va. Wextê got ji qencê dînê mexlûqat e zaten cihet dîn va ye. Got dînen tekîd kir. Temîza mekîde ye. Ve mînhu ji temîza mekîde bîsel fehlu fehlun fehlen. Pîsê zilama ye zilam ce zilam va. Got gotiye zatê got pîsê zilama ye zilamê wan madê zaten cihet zilam va ye. Te got fehlen bû tekîd. Xilafen li Sibûyê Sibûyê gotiye na, gotiye yanî vêya qebûl nekiriye gotiye bi îste wextê failê zahir be temîz nayê. Halbûkî failê zahir be temîz e ji bo beyanê nayê çunku fail zaten açiq e. Yani ew ê di şerhê de bêje Sibûyê qebûl nake. Xilafa ji bo önemlî ye Sibûyê xilafa wê gotiye. Ji wexta dibê ne cîta ye. Çunku temîz damî ne ew e ne lazim e ji bo beyanê be heta dibêje weş xwe fail zahir e. Ji bo tekîdê be ji bo tekîdê be bira qe sahib be ma ne ji bo beyanê yekî. Ne ji bo dahiyê. Fêm kir? Wa axir dawana elhamdulillah rabbil alemin. Ji bo xatirê Mele Mucahid em li vir bisekinin. Fêm kir?